Voilà, بسم الله. Donc, aujourd'hui, on va voir la suite, comme j'ai dit, le chapitre 2, c'est la sécurité. Donc, l'autre fois, on a vu la configuration résiliente ديال Cisco IOS, اللي فيها le fait de sécuriser la configuration résiliente de l'IOS et la configuration résiliente ديال le fichier de configuration en cours. On a vu aussi le SCP, donc Secure Copy Protocol, و يعني comment on configure la copie sécurisée. يعني une copie في le réseau. Donc on a vu la configuration résiliente, il s'effectue localement. شفنا les critères ou les conditions اللي دار فيها. Par contre, pour faire une copie sécurisée à travers le réseau, donc كنحتاجو un protocole genre SCP. On a vu aussi la récupération des mots de passe, un routeur, donc après un mot de passe perdu ولا oublié, donc on peut toujours récupérer le mot de passe, le routeur. و شفنا enfin يعني la commande no service password recovery اللي قلنا elle est par défaut cachée، ولكن نقدروا le fait اننا نديروها بحال on désactive l'accès le mode room. Donc هذا un petit rappel ديال la dernière séance. Donc maintenant on va voir la suite. ديما في secure management routing. وهنا on va voir la notion ديال une nouvelle notion. Il y a le réseau ou le trafic in band ou out of band. In band, c'est-à-dire بحال يعني dans la bande ولا intra bande، و out of band هي يعني hors bande. هنا là on parle de la gestion, يعني le plan de gestion, يعني les messages de gestion. Je veux configurer, بغيت نوصل لواحد les devices pour les configurer. كتسمى le trafic اللي تيدوز كيتسمى c'est un trafic de plan de gestion. كنا شفنا هذا في الاول. Maintenant هاد la gestion ديال l'infrastructure réseau كما بغيت تكونوا les switches, les routeurs, les firewall، يعني اي حاجه عندك في le réseau بغيتي دير لها la gestion. Donc هاد la gestion il peut se faire de deux manières différentes. L'une, il est connu avec le nom gestion de réseau intra-bande, يعني in-band، و هاد in-band, le trafic de gestion ديالها, il utilise le même trafic اللي كي utiliser les données ou le contrôle. يعني بحال le plan de contrôle, le plan de données ou le plan de gestion غتولي عندهم conduit واحد، يعني كلهم ils vont utiliser la même infrastructure. وهذا normalement c'est moins sécurisé. علاش؟ لأن أنت tu veux configurer ou le trafic ديال la configuration ولا ديال la gestion كيدوز في la bande passante مع les autres données. Imagine عندك la connexion l'internet، يعني toutes les données اللي كيدوزو في هذاك ال trafic ولا في هذاك le conduit ولا في هذاك ال câblage ولا la bande passante، يعني هاد les trois plans كي utiliser les trois types de trafic كي utiliser نقولوا la même bande passante. Donc le trafic de gestion intra-bande, il va utiliser le même plan de données ou de, hein, le plan de données, le même plan de données ديال les utilisateurs ou qui utilisent le trafic de données. Donc une autre façon, qui est plus résistante ou plus résiliente, il y a le fait de gérer les périphériques réseau, où on va utiliser ce qu'on appelle un réseau de gestion, يعني on va leur réserver un réseau de gestion. غيولي عندي في ال réseau ديالي واحد le réseau isolé, zone، يعني غندير واحد j'ai séparé en zone. وغنكريي واحد la zone séparée اللي غتكون هي le réseau de اللي غدير، يعني les postes غيديروا منها، ولا l'administrateur، le poste administrateur غيدير منها la gestion ديال le réseau. يعني toute façon عندي un réseau hors bande, il sera dédié. غنقولوا hors bande, c'est-à-dire seulement le trafic de gestion qui sera transporté بين هاد le réseau وبين les périphériques à gérer. يعني ما غيكونش le trafic مخلط بحال الاولى in bande مع tout le trafic ديال les utilisateurs ديال، لا، هذا غادي نخصص بحال واحد le réseau dédié, spécialisé pour le trafic de gestion. D'accord? وهذا هو le principe هنايا. Remarquez في l'image, donc عندي d'autres images, je vais les utiliser. هذه بحال l'image اللي شفنا tout à l'heure. Voilà, imaginez هذا هو le réseau ديال l'entreprise de production اللي فيه les utilisateurs internes, le réseau local. وهنا normalement c'est le réseau de gestion. هذا هو le réseau de gestion. Le réseau de gestion, هنا c'est une topologie. هذا c'est un firewall و séparé, donc عندي un réseau اللي فيه les systèmes d'administration باش غنادمينستري les réseaux ديالي كاملين، وغير le principe انني دخلتهم في un réseau dédié اللي غيولي réseau de gestion. Réseau de gestion, donc déjà حنايا في ال out of band. ال out of band اللي كتعرفوا نتوما هي ان عندك واحد ال périphérique، اما un switch او لا un routeur. هاد ال switch الا بغيتي تكونفيغوريه out of band, hors bande، الا عقلتو شنو كدير؟ كتاخد un câble console وكتلييه مع، c'est-à-dire ال câble console, c'est un câble normalement série، ياك؟ يعني le trafic اللي كيدوز بين le poste ديال en tant qu'administrateur وهذا، c'est ما كيشوف ماشي in bande، يعني ماشي un trafic utilisateur اللي كيدوز فيه حتى les trafics. Donc هذا بحال واحد الكابل مخصص باش ينقل les informations ديال la gestion من عندك نتايا لهذاك ال device. و la même chose un routeur حتى هو، الا عقلتو كنا كنكونفيغوريو في l'atelier les vrais routeurs، اننا كنديرو un câble, la même chose, console، يعني je vais créer un lien série بيني وبين le device ولا بين هذاك ال périphérique، و de telle sorte ان les commandes que je vais utiliser de gestion, ils vont transiter في هاد. Donc هذه هي الحاله اللي كنتو كتعرفوا ديال ال hors bande. حنا دابا imaginez في une grande structure, un réseau كبير اللي فيه, je ne sais pas, une centaine de routeurs وواحد 200 switch. يعني l'administrateur, il va pas s'amuser انه فيما يبغي كونفيغوري يمشي يدير ال câble console ويدير un changement ولا يدير une configuration, d'accord? كتبقى l'autre solution اللي ماشي de gestion، ماشي par console. هذا اللي ركبت فيه ال console, c'est un port console. Par contre دابا je dois configurer déjà les paramètres réseau بحال دابا في ال switch او في الروتور. غير هذا normalement c'est un port LAN، يعني un Ethernet ولا Fast Ethernet ولا Giga Ethernet اللي غنلي به poste. و avant je dois يعني configurer، يعني déjà خصني ندوز بعدا بال console باش نكونفيغوري les paramètres LAN. انا باش و il vaut mieux الا كنتي غدير هادي خصك ديرها بال SSH، يعني à ne pas يعني si vous pensez انك دير la gestion à distance, il vaut mieux ديرها avec un protocole sécurisé. هادو les possibilités اللي كنا réellement في CCNA كنخدموهم. لا، دابا le problème كما قلت هو عندي un très grand réseau اللي فيه بزاف ديال les périphériques، وبغيت نلقى une solution sécurisée انني يعني ن configurer او لا ن gérer هادوك les périphériques. Donc la meilleure solution هي انني ن créer ce qu'on appelle un réseau isolé dédié اللي غيكون seulement réservé pour la gestion ديال هادوك pour la gestion du réseau. يعني aucun autre trafic ne passera par ce réseau. و comme ça, je suis sûr بان هادوك les informations اللي كيدوزو بيني وبين les périphériques اللي كن configurer حتى حد ما كي utiliser هم، seulement هذيك la session اللي داير انا، بحال une session نشوفو série. Donc le principe شنو هو؟ حنا اللي كيهمنا دابا هو حيت ال inbound باينه. ال inbound يعني كدير واحد la connexion sécurisée بينك وبين ال périphérique باش ت connecta ليه وت configurer. و déjà normalement خصك تكون موجد هذيك la connexion، اما قلنا بال SSH او لا الا كنتي à distance تقدر دير un VPN. تا VPN normalement avec l'IPsec، donc تا هو راه parmi les chapitres ان شاء الله اللي جايين. Un VPN, donc on va créer une connexion sécurisée بين هي دايرينها VPN. Imagine هذا هو le poste ديال l'administrateur باش ي configurer, je ne sais pas, واحد switch ولا un routeur اللي كاين في l'entreprise. Il va utiliser une connexion, par exemple VPN. وهاد la connexion VPN, il est chiffré، يعني les données اللي كيمشيو بينو وبينو ils sont chiffrés. هذه parmi sécurisé ولكن inbound، حيت قلنا تقدر تستعمل ال inbound اللي معروفين كنا كنستعملوها، غير الا غتستعمل inbound il faut la sécuriser اما بال SSH او لا بال VPN الا كانت une connexion distante. حنا دابا ما غندويوش على ال inbound لان ال principe ديالها واضح. غنشوفوا une autre solution ديال هي اللي قلنا ديال انني ن réserver un réseau out of band اللي كنسميو out2ob، يعني double O B, out of band, hors bande. شنو هو ال principe ديال هذا le réseau out of band؟ يمين شويه. ال principe هو كما قلنا je vais réserver un réseau qui sera dédié la gestion غير hors bande. كيفاش غندير لهاد hors bande؟ كنعرفوا حنا hors bande, c'est série، يعني console. C'est pour cela que اشنو داروا هنايا؟ عندي هنايا un serveur اللي سماوه terminal serveur. Donc c'est une notion قديمه وباقا كتستعمل. ال principe ديالها شنو هي؟ هي هاد ال terminal serveur بحال il va convertir les signaux، يعني normalement انا je vais me connecter via le LAN، يعني avec un câblage LAN، ولكن ملي غنوصل لهنايا، هنايا remarquez كاين des câbles console. Donc terminal serveur بحال فيه واحد ال connecteur، وهذاك ال connecteur ملي en câble console avec les périphériques اللي عندي. Donc imaginez في هاد la partie هنا كاين le local technique، وهنا ولا هذاك اللي فيه donc l'armoire ديال ال brassage اللي فيها les switch, les routeurs, les firewalls. وهاد ال terminal serveur خارج منه des câbles console اللي غاديين لهنا. هادو sont des câbles console. Ce qui fait انا ملي غنحل la session، غادي نحل la session معاه و je vais utiliser هاد la connexion باش ندخل la session console ونبدا ن configurer. يعني بحال réellement c'est une connexion console à distance، بحال غنقول غير هي فيها جوج ديال deux méthodes. La première méthode de connexion هي LAN عادية، و deuxième méthode, une fois كنوصل لهذاك ال serveur, les informations ils seront converties باش نوصل RS 2. ال RS 232، هذاك le série، يعني la connexion série. Terminal server، كما قلت، parmi les technologies القدام. دابا ولاو ce qu'on appelle des serveurs console، serveur de console بحال هكا، console server، بحال un routeur ولا بحال un switch، ال forme ديالو، sauf que هو عنده des ports console. Donc remarquez، بحال دابا في هاد la structure، هذا هو l'administrateur، il va se connecter اما بال SSH ولا Telnet ولا VPN، على حسب فين كاين هو. المهم il vaut mieux تكون la session sécurisée. Donc غيوصل بال LAN لهاد هنا و automatiquement il va être redirigé، على حساب normalement تيكون بحال une page web. هذيك la page web كتوصل ليها ب l'adresse، ومن خلال هذيك ال page web كل port console عنده une information ديالو. بحال دابا هاد ال port console 1 عنده واحد des informations اللي غيديوني لهاد ال périphérique. يعني une fois غادي نكليكي على le lien اللي كاين هنايا، automatiquement je vais entrer en console، en mode console هنا، بحال vraiment ملي ال câble console في هاد device، d'accord؟ Donc le principe هو شنو هو؟ Avoir un accès hors bande les périphériques اللي عندي في ال réseau، de telle sorte ان le trafic اللي غيدوز بيني وبينهم، c'est un trafic اللي il sera utilisé seulement pour la gestion. Voilà، بحال هاي هنا. L'intérêt aussi هو ان هاد la technologie في les grandes entreprises، normalement كيديروها les data centers ولا les grandes entreprises اللي عندهم بزاف ديال les périphériques وبغاو يديروا ليه une gestion. ال principe هو ان الا كانت aussi la connexion réseau ديالك en panne. دابا imagine هادو هما les périphériques اللي عندي في ال réseau ديالي واللي كنبغي normalement انني نوصل ليهم باش ندير l'administration. الا vraiment le réseau طاح en panne، الا لاحظتوا هاد la partie اللي هنايا بالاحمر، les liens، ce sont des liens LAN، ce qu'on appelle les power management. Par contre هادو اللي هنايا بال bleu، ce sont des console management. هاد ال console management عندي le serveur ديالي lié ال devices ديالي كاملين. بحال دابا الا خدينا هذا، c'est un serveur console اللي فيه par exemple 8 ولا 16 ولا 48 ports console qui sera utilisé باش يتليي en console مع les autres، بحال دابا مع ال routeur، firewall، switch، l'UPS، بحال دابا l'onduleur، هذاك ال bloc d'alimentation، يعني كلهم هذاك les périphériques qu'on peut les configurer via un câble console يقدروا يدخلوا في هذا النظام هذا. هنايا normalement remarquez، بحال هذا هو le poste administrateur، ملي غيبغي يتكونيكتا لهاد ال serveur غتحليه بحال دابا بحال une liste ولا une page web، وكل périphérique عنده بحال دابا l'adresse ديالو. Remarquez le port 22، c'est-à-dire SSH، و de telle sorte une fois تكليكي على une adresse ولا un lien، tu seras automatiquement dirigé vers la console ديال هذاك le. L'avantage اللي قلت لكم الثاني هو ان الى le réseau vraiment طاح en panne، بحال دابا عندي جوج ديال les liens redondants في ال réseau، عندي ال premier lien هو هذا، un exemple، وال deuxième lien هو هذا. Imagine la connexion، les liens ديالي في ال réseau طاحت en panne، قال لك لا، كاين هاد les serveurs اللي دابا intelligents تقدر توصل لهم اما بال wifi، même en 4G، ce qui fait واخا le réseau filaire ولا le réseau wifi ديالك طايح en panne، تقدر توصل لهذاك ال périphérique باش تكونفيغوريه بال 4G. و chose qui est très importante، انك الا وقع لك مشكل تقدر تدخل. انت ما عندكش l'accès في ال réseau، ولكن تقدر تدخل avec une autre solution de connexion وتشوف شنو هو المشكل وتحاول ت réparer المشكل اللي عندك، واخا même à distance، يعني même في الدار او لا ناخذ في l'entreprise، عندك البيرو ديالك فيه le poste d'administration، ماشي ولا بدا تمشي تبدا تدور على les périphériques كاملين، ولا ال réseau الا طاح en panne تنوض تبدا، لا، تقدر توصل لهم واخا le réseau réel ديالك طاح en panne، لان كاينين d'autres solutions كما قلت، بحال دابا اما sans fil او لا 4G او لا DAP، ال réseau RTC القديم اللي كان بموديم الى عقلتو. D'accord. Donc c'est une solution très intelligente. إلا كانت bien configurée. Bien sûr, il utilise les outils bien développés. كما قلت دابا هاد les serveurs de console ولاو هما اللي qui sont utilisés في les data centers. Data center راه فيها بزاف ديال les routeurs، فيها بزاف ديال les switches، فيها بزاف ديال les onduleurs، فيها بزاف ديال les firewalls. C'est pour cela que les data centers, ils préfèrent هاد la structure انهم يديروا un réseau hors bande dédié، و le principe هو انهم يوصلوا لهاد les dispositifs ديالهم via un lien، يعني réseau، ولكن ils seront dirigés avec un يعني يوصلوا le dispositif avec un lien console. Voilà, donc هو serial console server data center هما، donc switch، routeur، serveur، PABX الا كان عندك standard téléphonique في l'entreprise، PABX بحال un commutateur اللي كيجمع ليا les téléphones، ال UPS وال PDU ديال l'alimentation. UPS هو اللي كيدير l'alimentation secours الا طاح l'électricité، طاحت une panne d'électricité، هو اللي il va prendre le relais باش يعطي l'alimentation les périphériques. و PDU، normalement في les grandes structures كاين ce qu'on appelle هذاك le distributeur d'énergie، le power distributed unit، اللي il va distribuer l'énergie على. Bref، هادو normalement ce sont des périphériques اللي كنقدروا نكونفيغوريهم à l'aide d'un port console، و c'est pour cela que يعني من le poste ديال l'administrateur اللي هو هذا يقدر يوصل لهم via plusieurs possibilités. Donc الا كان le vrai réseau، بحال دابا imagine vrai réseau filaire اللي عنده مع الانترنت طاح en panne، يقدر يستعمل ال 4G. D'accord. الا كانت impossibilité de 4G، يقدر يستعمل autre solution على حسب كيعطي هو. L'objectif هو انه en plus بانه كيدير لي un réseau dédié sécurisé pour la configuration، كيعطيني d'autres chemins alternatifs باش الا طاح الاول en panne نقدر نوصل les périphériques ديالي avec d'autres solutions. D'accord. Voilà, donc toujours on tourne في la même chose. Donc نقدر ندوز ب 3G ou 4G LTE، hein، او لا via connexion modem ديال la ADSL باش توصل لل réseau واخا نتايا à distance. وخلاص، الا كنتي وسط l'entreprise راه عندك la main انك دير deux la même chose، deux possibilités: اما واخا انت في l'entreprise دير ليه ال wire ال fire plutôt ال wifi، دير ليه دير des redondances de liens كما شفنا tout à l'heure، Ethernet 1 و ايثرنت 2، ودير en même temps 4G، يعني واخا انت معاه في l'entreprise، الا طاح vraiment le lien، نمشيو شويه avec une façon développée، تقدر تستعمل 4G sans problème. Voilà, donc normalement c'est un serveur كيتسمى un serveur console. Voilà، تيكون فيه normalement تا هو باش توصل ليه page، كتكون فيه عنده واحد l'adresse de gestion باش توصل ليه une page web، وكتكونفيغوري تا هو هاد les ports ديالهم de telle sorte انك ملي تحل la page web ديال connexion يبداو يبانو لك les adresses او لا دوك les liens باش توصل les. les périphériques ديالك. Un autre exemple, بحال دابا NetLab اللي كانت دايرة Cisco، ان بحال دابا باش دير DTP في des vrais périphériques، بحال دابا des vrais routeurs، des vrais switch. NetLab, c'est un environnement d'atelier ولا de lab, hein, de laboratoire, اللي كيتعطى للطلبه avec bien sûr un Cisco كانت دايرة avec un compte d'utilisateur، un mot de passe، انك تقدر ت réserver واحد الوقت باش دير DTP réel. وشنو دايرة لك؟ دايرة لك des switch، un nombre de switch و un nombre de routeurs bien sûr limité، ماشي بزاف، بحال دابا نقولوا ربعه ديال les routeurs ولا ثلاثة ديال les routeurs، ربعه ديال les switch، او لا العكس، او un firewall، يعني باش دير des vrais TP. وهو normalement ملي كتدخل la page web عندك، انك تبدا تدخل لهاد ال console ديال هاد، donc انت بعيد، ولكن باش توصل les périphériques وتبدا ت configurer هم، كيعطيك ان la main انك تدخل ال mode console ديال les périphériques وتبدا ت configurer. La même structure، هما دايرين un système de serveur de console او لا terminal serveur اللي شفنا في la logique القديمه. ال principe ان les liens ils seront convertis، انت كتدخل بحال دابا lien réseau عادي، LAN ولا ايثرنت ولا fast، يعني RJ 45، ومن بعد tu seras la connexion il sera traduite avec le RS 232 اللي هي série باش توصل لل console. Voilà, donc هذا هو le principe ديال ولا la différence بين ال in-band management وال out-band، ال out-of-band management. Voilà, donc هنا كيعطيو des يقول لك الا غتستعمل ال in-band، il vaut mieux utiliser ال IPsec، ال VPN IPsec ولا ال SSH، d'accord؟ ولا donc و les ports bien sûr، الا كان عندك un firewall، تيقول لك خاصك تحل les ports ديال ال firewall باش يدوزو هذاك le trafic، هذا بال SSH او n'importe quel protocole sécurisé اللي غتستعمل، تمشي ت activer في le firewall باش يخليه يدوز. Voilà, donc هنايا ال out-of-band قال لك كيعطينا هي la sécurité la plus haute، ال niveau de sécurité في ال management plane ولا في le plan de gestion هي ال élevé، وهي déjà c'est une contre-mesure، il va éviter les risques ان le plan management il sera infecté. D'accord؟ Donc واضح الفرق بين ال in-band و donc pour les petites entreprises راه ما غيحتاجوش. حنا كندويو دابا على بحال دابا moyenne ولا grande entreprise اللي عندها un nombre très élevé ديال les périphériques à configurer. Donc une petite entreprise اللي عندها quelques routeurs، quelques switch، راه تقدر الا كان un problème تمشي directement دير ال câble console. Donc هاد les syslog كيما قلنا راه on l'a déjà fait. Donc syslog و حنا درنا la partie syslog CCNA 4 avancé، يعني خدينا le cours ديال CCNA 4 في هاد les termes ولا في هاد les protocoles، وانا تعمدت انني نزيد عليهم يعني هادشي اللي كاين في CCNA Sécurité باش نديرهم une fois pour toutes، ما نبقاوش نعاودوهم جوج خطرات. C'est pour cela que رجعتو les vidéos ديال CCNA 4 اللي فيها ال syslog وفيها ال NTP وفيها ال SNMP، غتلقاو بان كاينين c'est vrai les parties اللي كاينين هنا CCNA Sécurité شفناهم aussi في CCNA 4، donc باش ما نضيعوش الوقت درناهم une fois pour toutes. Voilà, donc هادو les principes. SNMP، هنايا كيدوي على SNMP version 3، وراه درناها aussi في CCNA 4 في la configuration. Voilà, donc la différence بين no host no brief هما شفناهم. Voilà, donc SNMP اللي كاين version 3 اللي فيه l'intégrité، l'authentification، l'encryption. Voilà la configuration, si vous vous rappelez, hein, la création de l'access list, ماشي obligatoire, اللي obligatoire donc دير هاد SNMP server group و créer l'utilisateur qui appartient à le groupe. Le NNTP, le NTP, donc on a le principe ديالو NNTP. Les rôles, hein, master ولا client, يعني serveur client ou la peer. شفنا la configuration ou l'authentification ديالو NTP. Donc ça, on est déjà vu. D'abord, نشوفوا la sécurisation ou ce qu'on appelle l'auto-secure. La sécurisation automatique ديال les périphériques réseau. غنشوفوا الفرق بين CDP و LLDP. CDP et donc l'abréviation de Cisco Discovery Donc c'est un protocole propriétaire et Cisco les développe tout. Déjà c'est un protocole de couche 2. Liaison de données. Couche 2 aussi. Normalement, le rôle dialo qui permet la découverte, James Mito, Discovery, c'est un protocole de découverte Cisco. Il permet un périphérique Cisco de découvrir les autres, les périphériques Cisco, les voisins. D'accord. Donc, qui permet à un périphérique Cisco de découvrir dynamiquement, de façon dynamique, c'est-à-dire à chaque fois تحيد un périphérique voisin وتركب واحد اخر ولا تبدل ليه des informations dynamiquement كيجيب هاد les informations d'autres périphériques voisins. Donc هنايا l'objectif خاصو ولا بدا يكون le périphérique Cisco. Exemple, عندك un عندي un routeur, عندي un switch, un autre routeur. Donc هادو s'ils sont liés, هذا R1 R2 هذا إلا كانوا هاد les périphériques كلهم Cisco, donc automatiquement CDP par défaut c'est un protocole de la couche 2 propriétaire, par défaut il est activé les périphériques Cisco. C'est-à-dire ما نحتاجش ناكتيفيه. وشنو غيدير؟ Automatiquement, هاد les périphériques, ils vont se partager des informations بيناتهم ديال CDP باش يتعرفوا على بعضياتهم. يعني غيكريو بحال ils vont créer un voisinage, واحد la table de voisinage اللي فيها des informations ديالهم. غنشوفوا par la suite يعني باش مليلي شنو هما les adresses الا كانوا des adresses IP، واخا ما خنحتاجوش les adresses IP لان قلنا c'est couche 2، ولكن الا كانت en plus l'interface فيها اللي تعرف عليها فيها l'adresse IP كيجيبها حتى هي. بحال دابا le nom ديال IOS، d'accord؟ يعني بزاف ديال المعلومات كيجيب على le voisin ديالو، تيحطهم في une table de voisinage ديال CDP، d'accord؟ Donc يعني هنا seulement les voisins، c'est-à-dire هاد switch 1 ما غيعرفش بانه راه كاين R2. علاش؟ لانه n'est pas voisin. Voisin, c'est-à-dire directement lié. Donc CDP, c'est la découverte des voisins seulement. يعني R1 عنده deux voisins، R1 عنده un switch وعنده un routeur. Par contre, R2 عنده seulement un seul voisin اللي هو un routeur، و le switch SW1 عندها seulement هي un seul voisin اللي هو R1. باش نكونوا واضحين، يعني ماشي découverte, c'est-à-dire غيعرف ليا les périphériques كلهم اللي كاينين في ال réseau، لا. CDP كيعرف seulement les périphériques, la découverte des périphériques voisins. Voisins, c'est-à-dire qui sont directement liés à le périphérique. هنا normalement, le CDP, il va envoyer ce qu'on appelle des annonces, advertisement. هاد les annonces, ils sont envoyés chaque 60 secondes. Donc, on envoie des annonces 60 secondes. Le hold time، le hold time بحال ديال ال OSPF ولا ديال ال EIGRP. Hold time بحال سوي بهاد les annonces بحال هي ال hello، وال hold time هو شحال il va attendre, combien il va attendre pour déclarer le voisin n'est plus là، يعني pour déclarer l'absence d'un voisin. Donc ديما هاد 60 secondes ولا هاد les annonces, c'est بحال نقولوا keep alive، يعني c'est pour marquer la présence. كل مره غادي نبداو نصيفطوهم، en même temps c'est une découverte, en même temps à chaque fois ملي غتوصلني 60 secondes ديالك غنعرف بانك باقي tu es toujours là. الا تسنيت عليك ال hold time غنبقى نتسناو ديما. ال hold time, normalement, il est supérieur من ال hello، من هاد l'annonce. غادي نتسنى عليك هذاك الوقت، الا ما جاتنيش من عندك une annonce غادي نعتبر بانك tu n'es plus là وغنحيدك من la table de voisinage CDP. Donc le hold time, par défaut, il est égal à 180 secondes، يعني 3 fois l'annonce. CDP, il utilise adresse MAC de multidiffusion. يعني une fois un périphérique activé فيه CDP, automatiquement تيكريي واحد l'adresse MAC de multidiffusion وكيبدا يتصنت عليها. Donc il va écouter sur cette adresse، يعني اي حاجه جاتو في هاد l'adresse MAC راه بحال يعني خاصه ب les informations ديال CDP اللي هي en gros 0 1 0 0 0 C et une suite de C. C'est-à-dire l'adresse MAC de multidiffusion qui utilise يعني par interface. يعني بحال دابا imaginez ال routeur عنده جوج ديال les interfaces. هاد l'interface normalement غتبقى تصنت في هاد l'adresse، والاخرى حتى هي il va écouter، يعني par interface، par interface. D'accord. Donc, كاين d'autres choses, on va le voir, إن شاء الله, في la pratique. نشوفوا LLDP. LLDP, هذا c'est un protocole ديال l'industrie standard. Donc, link layer donc discovery. Donc, CDP ديال Cisco, c'est-à-dire il ne figure que les périphériques Cisco، و LLDP, c'est un standard. يعني on peut le trouver tous les périphériques. هذا normalement كان دارتو triple E ب 802، يعني la norme ديالو هي 802.1B. Donc la norme ديال LLDP 802.1 AB. La même chose, c'est un protocole غير هو la différence, il est standard. Donc نقدروا نحاولوا نديروا la même définition. Un protocole de couche 2 هنايا standard qui permet à un périphérique quelconque, hein, يعني périphérique réseau, supportant LLDP, bien sûr ce qu'on fait LLDP, de découvrir dynamiquement d'autres périphériques réseau voisins en charge LLDP. LLDP par défaut n'est pas activé. On doit l'activer. Pour faire la différence, هنا l'annonce ديال LLDP كدار toutes les 30 secondes وال hold time 120، بحال 4 fois. هذاك c'est 3 fois، يعني عندنا 60 و 80، هذا 30 و 120. و تا هو l'adresse, il utilise adresse MAC de multidiffusion اللي هي normalement 01 شي ولا بدات تعقلوا عليها غير. On va voir ça إن شاء الله في C 2 double 0. Donc هذه هي l'adresse de multidiffusion MAC ديال LLDP. Donc une fois un périphérique on configure فيه LLDP, les interfaces, la même chose, هذه c'est par interface. Les interfaces ديالهم كيوليو كينتميو لهاد l'adresse de multidiffusion. Par la suite, ils vont écouter tous les messages اللي كيجيو فيهم l'adresse de diffusion فيها هاد les adresses de multidiffusion. L'adresse de destination. D'accord. أي trame فيها l'adresse de destination هاد l'adresse MAC, il sera traité par هذاك le périphérique، يعني بحال معروفه بان LLDP. La même chose، اي الا كان عندك CDP، اي trame، chaque trame اللي في l'adresse destination MAC ديالها فيها هاد l'adresse ديال l'adresse de multidiffusion ديال CDP. هذيك l'interface il va écouter، غتعرف بانها راه جاية من CDP. Voilà, donc نمشي directement نشوفوها باش نشوفو la différence pratiquement. Donc غادي ناخد هنايا غادي ناخد جوج ديال switch فيهم hostname، par exemple هذا SW1 هذا SW2، غير باش يكون سمية نقدر نخليهم par défaut ب les noms ديال IUI. Donc هادو ce sont des switches اللي normalement ils sont liés VN GNS3، وهما normalement sont à base ديال يعني Unix. Voilà, donc démarrer. نبداو ب les commandes CDP. Donc, première commande, نشوفوا بعدا نديرو show CDP. Voilà, قال لي هنايا global CDP information, c'est-à-dire déjà il عطاني هاد l'information بان CDP راه il est activé. قلنا حنا par défaut CDP يكون activé في les périphériques Cisco. Voilà, قال لي sending CDP packet 60 chaque l'annonce كدار chaque 60 secondes و ال hold time كيدار كل 180. و CDP version is enabled، يعني كيقول لي la version 2 هي اللي activée. La version 2 beaucoup plus stable, beaucoup plus évoluée على ال1 هي دابا par défaut اللي كاينه في هاد les périphériques. ندير هو normalement pour activer كتدخل ال mode config، la commande هي يعني CDP run. CDP run الا كان désactivé، حنا راه par défaut راه كنا غير باش نوريكم شنو هي la commande pour activer CDP. CDP run entrée, voilà. Normalement بغيت ن désactiver no CDP run en mode config. Mode config no CDP run, il permet de désactiver le CDP. يعني بحال le voisinage اللي كيجيب ليا CDP ديال la couche 2, je vais le désactiver. وغنشوفوا parfois quand est-ce il faut le désactiver، لان كما قلنا غنشوفوا كاين des informations بحال كنقولوا CDP il est bavard، بحال كيهضر بزاف le CDP، كيجيب ليا des informations normalement اللي ما الا خداهم، الا طاحوا بين يد شي حد اللي qui peut l'utiliser d'une manière malhonnête, يقدر يوقع ليا مشكل. Donc نعاود ندير pour vérifier, donc show CDP, show, voilà, قال لي CDP is not enabled. علاش؟ حيت désactivé. Donc دابا حنا غادي نردو activer les tests. Parmi les premières commandes aussi, les show, dire show CDP neighbors. يعني بغيت نشوف les voisins ديالي. Donc هنا حيت هذا الا activé تو normalement غادي يبدا يصيفط. على عقلتو درت ليه désactiver، خصو يبدا يصيفط. باقي ما ها هو دابا عاد تعرف على، قال لي راه كاين un، دابا انا راه في S1، قال لي كاين un voisin سميتو، يعني ال hostname ديالو SW2 ملي ليه انايا. Donc je vais changer هذا باش يبان لينا مزيان، حيت هذا ايثرنت 00، الاخر ايثرنت 00. Je vais changer، بحال دابا هذا غنديرو هذا، je vais le mettre في ايثرنت 00، وهذا نديرو في ايثرنت 33 باش نديرو الفرق بين les ports. نعاود ندير نفيدي هذا باش donc voilà، دابا عاد تعرف عليهم. Donc الوقت، remarquez دابا غيتسنى هذا حتى يسالي l'ancienne entrée، لان درت un، puisque قلت لكم الا عقلتو في la définition dynamiquement، c'est-à-dire انا بدلت دابا une entrée dynamique. شنو دار؟ غادي يتسنى، normalement هذا فات الوقت ديال انه جاتو ديك 60 secondes فاتت وجاتو une information جديده. Donc شنو غيدير؟ غيخلي هادي هاد اللي دابا عندي انا فيها 103، il va توصل ل zéro، يحيدها وغيولي عنده غير هذا. Voilà، ها هي وصلت ل 70. Normalement هاد le compteur ما خصوش ينزل على 120. علاش؟ هاد ال compteur اللي الفوق هذا، حيت كل 60 secondes خاصها normalement تجيني، حيت الا نزل على 120، دابا 119، 118، بحال normalement يعني بديت كنفقد الاتصال بال voisin. Donc ما نحيدوش من la table، ولكن بحال un début، بدايه انني راه ما بقيتش كنتوصل بهذوك ال annonces ديالو، لان ال annonce normalement خصها تجيني كل 60 secondes، d'accord؟ وهاد ال hold time راه فيه 180 secondes، ce qui fait غيبدا يديكريمونطا من 180 هو نازل، ما خصوش ينزل على 120، حيت normalement غيوصل 120 خاص nouvelle annonce تجيني. Donc ديال حيت 60 فاتت خاصها تجيني وحده اخرى. بحال هنايا la même chose، هو دابا هنايا وصل ل 4، هذيك l'ancienne entrée اللي كانت فيها الايثرنت 00 هنايا غادي تحيد من la table، ولا هي تحيدات وخلى normalement غير هادي. Donc هاد دابا هادو الا بقاو en connectivité، هاد ال hold time عمرو ينزل على 120. Donc حنا غير باش نديطايو هاد، نشوفو شنو les informations اللي جاب ليا. Voilà، قال لي انا في SW1، قال لي le voisin ديالي هو SW2، تعرفت عليه بايثرنت 00 ديالي، l'interface locale، يعني l'interface منين تعرفت عليه ديالي. ال hold time راه شفناه هو c'est-à-dire شحال ديال الوقت غادي نصبر على le voisin ديالي باش نحيدو من la table de voisinage الا ما بقاتش كتجيني bien sûr les annonces ديالو. Donc une fois هاد ال hold time وصل ل zéro، l'entrée كتسوبريم. ال capabilité يعني بحال يقول لي، قال لي هنايا شنو هو النوع ديال device. هنا normalement داير لي RS. الا شفنا الطابلو هنايا الفوق الكود بحال la table de routage، ملي كدير show IP route كيعطيك واحد les codes، بحال دابا O هي OSPF، R هي RIP، la même chose. هنا عطاني des entrées de code de capabilité. قال لي الا عطاتك R، c'est-à-dire c'est un routeur اللي en face معاك، T c'est un trans bridge، donc حنا اللي يهمنا، S c'est un switch. Donc R و S c'est switch، يقدر يكون repeater، يقدر يكون IP phone، d'accord؟ بزاف ديال les informations اللي يقدر يكون. حنا اللي كيهمنا دابا routeur switch. هذا normalement كما قلت لكم علاش، لان ال IOS ديالو il est implémenté في Linux، هذيك. ال IOU c'est Linux. ما جابش ليا le nom. Normalement هنايا في ال plateforme كيجيب لك l'image IOS سميتها، بحال دابا C 2960 advanced، هذاك ال K9، يعني l'image عاديه السميه ديالها، d'accord. Mais هنايا puisque هذا c'est un environnement virtuel، جاب لي هاد، لان هاد ال IOU normalement كاين في، ناخدو un routeur اللي هي هذا ونشوف. نعاودو la même commande. Donc على ما يتعرف على الروتور. L'interface لها up premier، ماشي ولا بدا في الروتور نعطيه une adresse IP. Interface fast 00 وندير لها no shutdown، ماشي ولا بدا، حيت قلنا CDP c'est couche 2، غير باش تاكتيفا يبدا يصيفط لي. نرجعو دابا لل switch. Remarquez ها هو جاب ليا le voisin ديالو. Libérer شويه باش يبان لينا مزيان، d'accord. Donc قال ليا كاين un voisin R1، la même chose. Donc تعرفت عليه ب l'interface 01. L'interface 01 هي اللي مليا الايثرنت 01، هي اللي مليا الروتور، و l'interface ديالو هو اللي صيفط ليه منها CDP هي ال fast 00. Donc هاد port ID ديال le voisin، يعني منين صيفط ليا le voisin CDP هذيك l'annonce منين خرجت من عنده، d'accord. هاد ال local interface c'est l'interface اللي استقبل، باش نلخصو l'interface avec laquelle j'ai reçu CDP du voisin، وهاد ال port ID c'est l'interface اللي le voisin il a utilisé pour m'envoyer son CDP. هنايا قال لي R، donc هنا il est sûr قال لي R و la même chose. Donc ال plateforme هي هذه. Donc دابا في les vrais routeurs و les vrais switch ولا les vrais donc firewall بحال دابا ديال Cisco، شنو غيدير؟ غيجيب لك la plateforme، يعني l'image ديالهم سميتها. هنا نشوفوا une autre entrée. Donc show CDP entry étoile، show CDP entry étoile، هذه تقريبا c'est la même commande بحال يعني اولا كتجيب لي les informations كاملين، يعني فيها des informations ديال بحال هاد ال neighbor، sauf que هي فيها ال détail. Donc كاينه une commande نشوفو par la suite detail لي تقريبا نفس. Remarquez دابا شحال les informations جاب ليا. ملي درت ليه show CDP entry درت ليه étoile، c'est-à-dire عطيني toutes les informations اللي عندك في la table de voisinage CDP، جيب لي les informations ديالهم. بدا ليا بالاول قال لي device ID SW 2، ال entry ها plateforme هي هذه Linux. Normalement في un vrai switch غيجيب لك l'image ديالو le nom. وهنا قال لي router switch IGMP، la même chose بحال، حيت هاد l'image c'est une image لي ديال لي في Linux وكيعطيها هاد السميه، يعني تقدر تخدم routeur switch. Les interfaces باش تعرف عليها، port outgoing يعني منين تعرف عليه هو هذا. ال hold time 159 à présent غادي يقدر ي change la version. Voilà. Donc دابا عطاني plus de détails. قال لي la version هي هادي Linux XL2 advanced version، يعني بحال la version 15.2, c'est donc يعني le nom اللي كت simuler هاد la virtualisation ديال هاد ال switch. Donc Linux software، يعني c'est une بحال machine virtuelle في Linux، غير هي il simule هاد ال plateforme ديال Advanced Server K9M normalement ديال Cisco. La version 2 هي qui est activée. Donc هادو ils sont vides, VTP activé. داز ليا ال R2، حتى هي شنو هي les informations ديالو. وال R2 هو جاب ليا la plateforme complète ديالو، ال routeur C 7200 هو Advanced Enterprise version 15 informations. Donc نقدر ندير show CDP ونحدد ليه شنو بغيت، بحال دابا SW SW2 جاب ليا seulement ديال SW2. Étoile غادي تجيب بحال دابا imagine la table de voisinage CDP فيها 10 ديال les voisins، الا درتي entrée غيجيب لك des informations ديال 10 كامل. بغيتي ت spécifier تقدر دير entrée le nom، هذاك ال hostname ديال le voisin اللي بغيتي تشوف ولا ت consulter les informations ديالو. كاينه aussi neighbor detail، تقريبا هي اللي قلت لكم بحالها بحال entrée. D'accord, donc نفس les informations اللي كتعطيني show CDP neighbor detail و show CDP entrée étoile، تقريبا نفس المعلومات. Maintenant la même chose نقدر ندير vider هنايا باش CDP neighbors و je sais pas ندير ولا ما ندير neighbors، ندير CDP une interface، بحال دابا interface ethernet 0 interface ليا يعني ديالي انا. Voilà معلومات كيقول لي واش هاد ال interface يعني CDP خدام فيها. Donc عطاني هذا up line protocol is up encapsulation ARPA يعني هذا sending CDP packet every و holding، يعني ملي غنشوف هذه غنعرف بان ال interface حتى هي راه donc puisque في ال mode config ملي كدير CDP run وقلنا par défaut automatiquement ملي كدير CDP run كي activer ها في les ports كاملين حيت درتيها في ال mode config. D'accord, donc show aussi CDP donc نشوفو هنايا voilà trafic. هنايا يبين لنا le trafic، c'est un compteur CDP اللي كيحسب لينا شحال packet output input، شحال دخل شحال خرج ديال les CDP، واش كاين des erreurs. D'accord, CDP version 1 donc ما مشغلاش، هي ال output فيها 0، يعني اللي كيجيوني هما CDP version 2 advertisement، يعني les annonces sortantes ou entrantes pour voir le trafic généré في هذيك ال switch ولا في الروتور من طرف CDP. هذا normalement c'est le trafic CDP entre les voisins CDP. Maintenant pour désactiver بحال دابا CDP في une interface، ندخل ال mode interface. Interface Ethernet 00 اللي مليا ال switch، ونقول لها no CDP enable. Donc no CDP run كدار en mode config باش ن désactiver CDP globalement على l'appareil، ولكن عندي aussi الحق انني نخليه activé globalement ونمشي les interfaces نقدر ن désactiver هم فيها. Donc غير هنايا في l'interface راه no CDP enable ماشي no CDP run. D'accord. Voilà, donc maintenant الا درت do show CDP neighbor، غادي normalement اللي مليا puisque désactivé تها فيه، غنشوفو le trafic ديالها غادي ينزل. نمشي قبل على ما ت initialisa هادي وتسالى هذيك 60، ندير un show CDP interface اللي désactivé تها فيها. Voilà, donc شنو قال لي هنا؟ CDP is not enabled on interface، ولكن في الاخرى E اللي مليا لل routeur E 0/1 هي elle est activée. Donc E 01 خليتها activée، يعني كسبت les 60 les annonces ديالو كلها 60 secondes. Par contre في ال E 0 elle est désactivée. نرجعو show CDP run ولا CDP plutôt neighbor. Donc remarquez هادي بدات كطيح دابا على 120، c'est-à-dire دابا راه بديت كنفقد الاتصال مع، غتبقى décrémenter حتى توصل ل zéro غتحيد. D'accord. Donc هنا l'objectif هو ان نقدر ن désactiver complètement في ال périphérique réseau، او لا نقدر ن désactiver par interface. D'accord. نشوفوا la même chose في LLDP. Donc على ما ت initialisa هذه كتنزل، المهم ما غتحيد les commandes. LLDP. LLDP تقريبا بحالو بحال CDP، نفس ال principe، نفس la logique، parfois même كاين des commandes بحال بحال، sauf que LLDP شويه يعني on peut contrôler la situation ب LLDP احسن من CDP، يعني بحال فيه une fluidité يعني de contrôle، و يعني بحال نقولوا شويه avancé على CDP، لان on peut contrôler spécifiquement des choses اللي ما كاينينش في CDP. نبداو ب les commandes اللي عاديين بحال اللي شفنا tout à l'heure.